Adorang so tatangyon hatan di bata parjolo mahita martangian. Dame ni di batana sumurun sian saluhu na roha imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli nagabihatan di bata dihita imana tersurat di buku panulirang Sefania bidutulu ayat 10:1 ayat 20 songono mahatani di bata. Maria ia maho ale Borusion marodopolo maho ale Israel. Marlas ni roha maho jala marolopolo sian nasaroham ale boru Jerusalem. Nunga di Jakoba uhum na tuho, nunga di siapon musum. Ay Jakoba rajan Israel do di tonga-tongami, dang be idamu hinamagon. Diari nasasadei dohonon ni hala matu Jerusalem, unak ko mabiyer alision. Unang palidu tangam, ali Jakoba de batam do di tonga-tongami, ulu balang sileo tua do ibana. Marlas ni roha sisidu ibana midaho, hohom ibana di bagasan haholongon ni rohana, marulopolop ibana mardongan puji-puji midahon. Halak naguduk roha akan aholang sian luhutani, papungokku do. Marharoroan siakodo nasida nani dodonan ni haura na selaun. Ida mamar lulu ma aku ditiki na sasadei dopak sudi akka na mga rupakon. Pamalumok kumahalak na mekat jala papungokku halak na pinabaling. Jala bahinok ku na sida gabe puji-pujian. Jala marbarita di saluhutano haurahon na sida naselaon. Ditiki nasasadei to gihonok kuma hamumulak tu tanomu laos papungok kuma hamu disi. Ay bahinok kuma hamu marbarita jalagabe hamu liaon di tonga-tonga ni salut akka bangso di tanoon. Ia dung hupaulak akka natarbuang siak kamu tujolo ni ado pamuna ninna Jakoba. Ima sahana. Dia makadonga saha porsiaun adong ma sada barita namardonga poda. Ima si bos holan na muruk. Adorang soborhat karejo sada bos muruk-muruk ma ibana nang tu inat tanan. Di tonga dalam pe tong muruk-muruk ibana tu supirna ala topu direm supirna. Dung saha muse di kantor di gerbang ni kantori muruk-muruk ma muse ibana tu sapam ala baliliku dibuka gerbangi. Holat turun siya mobil muse muruk-muruk ma ibana adong dibering ibana doli-doli hudul-hudul di parkirane. Ala ni muruk na disukum ma doli-doli siya dia magajim sabulan na. Didog 7 juta atong namagajim sutung robeho mulai marsugot ninna marupane. Didok muse adong duli-duli na nasaping na muse na hudul-hudul. Bah, ho gajim sa dia sebulan 2,1 juta ninna marupane mga lusi bosi. Lima muse heping tuhodos 2 juta ale marsugot unang robeho karejo. Nungi lauma ibana laos hudul ma ibana di kursi karejonan. Tokinari di ju ibana ma ima songun sekretaris na adong di kantornya. Dido imana ma tu sekretaris ne rojoho nungi Roma sekretaris ne dido sekretaris ne ahapa nin nama. Asabayan surat pemecatan alo nakain duli-duli dua hala hudul-hudul di parkirani. Isi luar ni ninna si bosong mga lusi. Pro sekretaris ne madok na dia pa ninna ma. Didok na hudul-hudul na di parkir na kaningani
dungi Roma sekretaris nih. O ipa dang karyawat tay. Ay tukang jualan goreng di si hudul ninna marupane. Gabi songon na manol solima si bosi ala nunga muru ibana jala dilin mana hepeng tuha doli na dueng. Ala nima dia makadonga sapor siyang ahado nendo honon ni baritay marhiti. Ima di apen na patuluhonon. Di minggutta di apen na patuluhonon di dongani jala didok tema ni minggutta do marlas ni roha. Marlas ni roha ma di tonga-tongat tado debata. Napatan na ahado si para deota. Jala ahado si patupota laho marlas ni roha. Ima laho manomu haroroni Kristusi. Ido no bagas jala no balga nanang idota. Asa unang songon si bos na kaningani. Di sudi nguluna saya didongani muruk do didongani kekecewaan sehingga gabe dang sadar ibana mengandung manang gabe patubu harukian. Na parjulu nang takas do honi terpukot tu hita ima marhite panurirang Sefania nama dok Maria Iyama marulupulup marlas ni rohan. Memang moldo hanak na Maria Iya marulupulup marlas ni rohan. Molo di bagasan termasuk do songon namasa di bagasat terputon natongon bangsi di bagasak kabuangan. Buhama dalanna Maria Iya, buhama dalanna marulupulup molo totong dope di bagasan ima nakkaningani habuangani. Alayla sido na nendo hono ni terpukon. Didok so sada juju Maria mahu ali borusion marlupulu mahu ali Israel. Marlas ni roha jala marlupulu mahu siyan nasaroham ali borusion. Na barjulu nang ingotota ala raja naroi natapay may ima. Raja na mabakaluang. Diigil lo sa kita asa marulupulu Maria marlas ni roha. Hata marulupulupi dakolas sekedar bersorak-sorak alai napatudukon ala nunga diucak debata jala nunga di jauh hita laho malua sian dia manakani sita onon namasen nunga robe ima nata pemeng jalan akka hapariron dohot akka sidang olota nunga diusung ibana. Napadua ko didok muse nunga diucak jaku ba uhum na tuku jala nunga disiapon akka musum. Jala dangbe idamu hinamago. Nunga diucak jala nunga disesa jaku ba uhum. Lapatan na di sidang termuruk bede bata. Alay nunga disesa, nunga dipapung, jala uhum na nunga disiapon. Marhitido didok nakkaningani asa totongi manakkaningani dang dipaingot-ingot debatabe akadusa na sida. Nunga disalpuhon segala kesalahan, segala kejahatan dan kekurangan ima dosa pangalaho ni bangsa nunga dilupahod debata nunga disesa itu sadana balga na taida asabu hitamar lupulup marlas ni roha marhitioma na yung bagas berengota bahwa debata pe nunga disalpukon akka najat do akka dosa na talahuni ra sada pasu-pasu na balga dwi dang dituntut debata siya kita obartu nataula. Molo sudi dituntut debata akan natauli dangbe saat mangulu hita di bagasat tikyon. Alay nunga mati hita di bagasat dosate alay didok nakangani nunga diucak jahuba akahumna jala nunga di papumu dangbe idomu hinamago. Umma nabagas nek berengota danga dongbe parmaraan di haroro ni anahin.
Na mangihut didok mamuse di ari nasasadei. Didok di alat tu Jerusalem unak ko mabiyar alision unang palidu tangam. Oma sada jaminan tu hita. Unak ko mabiyar. Trupukon manang hatan debata madok tu hita asa unang mabiyar bihita. Mangida akan amasa. Molo pe gudang na palidu kita. Molo na gudang na pabiar-biar kita. Meragam sibikasi na buhay mabek kita mabiar. Tarlumowi ma, dipangot tak ni kopi sa pulisyon. Na buhay mabiar kita mabiar. Na buhay kita liduk. Na buhay kita bobonosan. Jala mabek kita ketakutan alani namasay. Bahkan ido nata ida dipertikeno nuaing masemol lupe. Bahkan molo didok lepil opat, lepil tolu. Bahkan didok muse lom catatan ketiga, molo didok muse arang muse meragam parian niaka kopit sa pulisia. Buido gabi lam mabiar hita lam tahuton. Alayang go halak na porsye molo didok di bagasat turpu tahun unak ko mabiar ninna rupani. Labatan na nunga debatado na jongjong jala debatana mangabing jala debatana pajuluhon sudi nama sa di bagasang nguluta. Ido masetakas dui dia sepulunomi unak ko mabiar ale borusion unang palidu tangamu. Dido ay jahuba debatamdo ulu balang silut tua. Alanikon marlas dirohaho. Jala iko marlupulup marnida. Ima haholongon ikon berengot tak gak bisa ada puji-pujian na bangun. Na mangihuk madia bakadong asaha porsyaon molo taida di ayat 10 1 ayat 20. Dison mana bagas berengot ta ima happy ending manang di akhir ni ngolu ni bangsoy nang di akhir cerita ni turpuk tom. Didok papungok kumahalak na pinabali jala gabi marpungu marbarita na sohorahon dada ditikki na sidang ima di parpungani bayan na sidang ma puji-pujian jala marulupuluk alam ni nunga di paulak debata na sida sian habuangani gabe tuhadua umma jamita na pinasahap ni panurang Sefania tonga-tonga ni bangsoy asa bagabagay dakkolan di pada narubi alay nung nasahat tunuaing ima nama doktu hitam lapatan na hidup bersama Tuhan penuh dengan damai. Molorak mangulu hita di bagasan hatan di bata di hitama ima makalason hatutubuna makalason harorona jala majakon ibana dinang roi ibana asa totok kita marlas nirohan. Tong dapat tuluhom malas nirohatai di bagasan ima natotong maniup ibana. Asa totok kita marlas niroha ala nunga di buah kita Tuhan uluan na sora sudah. Na parpudi madia bakadong asaha porsyaon asa dapot tita hasonanga do hadamioni tong naing ma sian rohana yes jala bibir na yes pamatang na yes songo piliata laho manomunomu haroro ni si palueng maduma mahita songo bangsoy sonang marohata sonang manang bagasta sonang nang lingkungata ulima nang nguluta marohana yes mamuji marulupulo mariaya marlas ni roha di minggu apenon laho manomunomu haronay atong ay rohana yesdo dalan laho manomunomu haroro nituani atong tung tapature ma dirita parrohana yes parrohadame tapadaw ma akana mangarsahita tapadaw nama bekita tarimas tapadaw ma akana abekita ima gabe di bagasan kemunafikan madabu di bagasa pengunjuna alai
halak nang porsia ikut takasma dia men naong tabolokon akka pangalaho na rubi songo pangalaho ni bangsa Israeli na juli dikiangkuhan dikisombongan dinapati buhod diri dia kemunafikan na say holan marnida dirupa holan na patibu-tibu diri alay naong takas madidok akan ang porsia ikon uduk manapo ti dosana jala akan ang porsia di debata marhiti mudar nay ima abek kita lamaluan atong tahasi holima marsaur jala tahasi holima pangguhi mitod di porbadia asanwaing gabe dahapot matatusi nung nga di sisa di batado satta jala miya kita di bagasan ni mana marlas ni roha mana hita jala sonang marohata majalo hatana jala sonang marohata lahomanomu nomu ibana maranata amin martang yang mahita ali Tuhan debata mau lihat di hatam na bedina pengotok kami asatotok kami Maria marudupulu marlas ni roha majalo harorom amin.